Мшыбзиақәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсны». Сара Гьаргь Кьынҵәырашвили соуп. Иахьатәи ҳдырраҭара аҟны ижәбоит. Ацқьаӡа амаалықь, Қырҭтәыла зегьы акатоликос-апатриарх, Мцхета-Қарҭ аепископ хада, Пицунда-Цхум Аԥсны амитрополит Илиа Аҩбатәи, лаҵарамза 23, Симон Кантәи игәаларшәара амш Аԥсны иамшны иаԥиҵеит. ენგურს გადაღმა გაზაფხულია, თუმცა არ ყვავის დამწვარი ნუში, ნამგალა მთვარეს სადარუვლია, დიოსკურია ჩაუკრავს გულში. ასე წამართვეს სიცოცხლის გემო, დამუნჯდა ილორს დედო ზარები, ისე ნუ მომკლავ, უფალო ჩემო, რომ არ მოვავლო სოხუმს თვალები. Аԥсны амш иазкны Шоҭа Русҭавели ихьыӡ зху академиатә атеатр аҟны ахәылԥаз мҩаԥысит. 23 მაისი. Аԥсны амш, лаҵарамза 23, иадҳәалоуп. Ҳәарада, ари амш Симон Кантәи игәаларшәара иамшуп. Избанзар, Симон Кантәи Аԥсны имаҵ иуан, уаҟа иԥсҭазаара далҵит. Убри аҟнытә ари амш азы иҳаӡбеит, иҳаӡбеит, иҭахуп ҳәа раҳҳәарц. Уи иаԥсоу иазаҳҳәараны ҳаҟоу, уи ақалақь аиҳабыра аума, атәыла аиҳабыра аума, иахьатәи амш аҟнынӡа аиааиразы зегьы ҟазҵаз. Иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп апатриарх абри аҳәара алшара ахьҳаиҭаз азы. Аԥсны амш Қарҭ иазгәаҳҭоит, анаҩс Аԥснытәи амш Аԥсны иазгәаҳҭоит. Аҟәа, иахьа ақырҭцәа ари аҵкьыс идуу хьаа рымаӡам. Сара сгәара згоит ари ахьаа ҳазшаз ишыхьшәтәо. Иахьа зегьы ирыдысныҳәалоит Аԥсны амши, уи алацәажәара иуадаҩуп. ლევანდელი საღამო ჩვენი. Иахьатәи амш ҳара ҳтәыла иахьӡоу акәакь иазкуп. Сара агәра згоит иаарласны ари амш Аҟәа иазгәаҳҭап ҳәа. Ҳарҭ иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит акультуратә аҭынхара рҭагылазаашьа аҭҵаара. Уи ахадара амоуп. Сара сгәы иаанакшоит, Аԥсны амш иахьатәи мацара акәӡам. Ари амш ҳара ҳауаажәлар рхьаа ауп, ари амш ҳара еснагь иаҳгәалашәоит. Аҩсмҩаԥгатә Гәырам Ҟәырашвили ихьыӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә агәыԥтәи акапелла, Аԥснытәи ашәаҳәареи акәашареи ансамбль Абхазеҭи, Қарҭули Хмеби атеатр ахол аҟны ахцәа асахьаҭыхҩцәа рцәыргақәҵа мҩаԥысит. Ҳарҭ еизааигәоу аимадара ҳамоуп Аԥснытәи аиҳабыра аҟны. Урҭ имҩаԥырго аусқәа рыҟны ацхыраара заҳуеит. Аԥсны аҟнытәи ахҵәацәа излаҳалшо ала, урҭ акы рыгымхап ҳәа ҳаҿуп. Уи ҳара ҳуал ауп, убри аҟнытә Қарҭ ахадара зегьы ҟаҳҵоит. ძალიან მნიშვნელოვანი, ძალიან ლამაზი. Ари ахадара змоу мшуп, хықәкы змоу мшуп, ҳәарада, агәдура сымоуп ари ахәылԥазы сахьалахәу. Сара ашәа сҳәоит, исыҩсаратәы уи иҩит Ираклиа Абашиӡе ажәҩантәи Диоскури, иԥхыӡӡоит Диоскури, иԥхыӡхааит Аԥсны ажәҩан. Ахәылԥаз аҟны Аԥснытәи Автономтә Республика аиҳабыра аӡбарала рхатәы занааҭла ала ақәҿиара змоу ауаа аҳамҭақәа ранашьан. Ақәҿиара змоу ауаа рыԥшааразы Аԥснытәи Автономтә Республика аиҳабыра аҿцәажәара асоциалтә акат аҟны имҩаԥыргеит. Гено Каландиа, еицдыруа ақырҭуа апоет, ауаажәлартә аусзуҩы, Ирма Хецуриани, адунеи ачемпион аҳәаҟьара аҟны, 2016 шықәса апаралимпиатә Европа ачемпионатра аҟны, Резо Сулухиа, амедицина адоктор, апрофессор, иреиӷьу ақыҭаусзуҩы, арҵаҩы. Ахадара ду амоуп зегьы рзы Аԥсны амш, ари аныҳәа хазына зегьы ирыдысныҳәалоит аԥсуааи ақырҭцәеи. Қырҭтәыла инхо зегьы иреиӷьасшьоит Аԥсны амш иаарласны Аҟәа иазгәаҳҭарц азы, уаҟа инхо ҳтәылауаа ҳрыцны зегьы ирыдысныҳәалоит. უპირველეს ყოვლისა, მადლობა. Зегьы раԥхьаӡа иҭабуп ҳпатриарх. Уи иоуп лаҵарамза 25 Аԥсны иамшны иаԥызҵаз. Уи идыруан ари ауадаҩра маҷк иширхашҭыз, даҽазнык иргәалашәарц Қырҭтәыла зегьы рзы ари зегьы реиҳаӡа иуадаҩроу шаку. Иахьа Симон Кьантәи имш азы идҳарбар ҳҭахуп Аԥсны иҟаз акультура, иҭабуп еиҿызкааз, даҽазнык ирыдызгалоит, зегьы ишәгәалашәааит Аԥсны. ჩვენ უნდა ვატაროთ. Ҳарҭ зегьы иаҳгәалашәозароуп Аԥсны. Сгәы иахәеит аҿар рацәаҩны иахьызбо. Урҭ ирыдыркылоит ари анагӡатәқәа. Урҭ рзы ажәа Аԥсны амш ахадара ду аманы иаанхароуп еснагь. პირადად ჩემთვის. Ҷыдала сара сзы ахадара ду амоуп Аԥсны. კაცმა რომ თქვას, დედინაცვალს გავდა ხშირად სოფელი, წვეთ-წვეთობით მოგროვილებს, რა გვაქვს გასაყოფელი? ისტორია ბდღვინავს ჩვენი ტოლფერი და სწორფერი. ერთი უღლის ხარღვინიებს, რა გვაქვს გასაყოფელი? სხვა ვერ მოხნავს ჩვენ საყალოს, ჩვენი ძვლებით მოფენილს. სიმღერის და ცრემლის გარდა რა გვაქვს გასაყოფელი? გესმის, ვიღაც მღერის მთაზე, ხმიანსა და ფხიანსა, სიყვარულში დაათენდა ჩონგურს და აფხიარცას. Аԥснытәи автономтә республика аиҳабыреи Аԥснытәи автономтә республика иреиҳаӡоу аилаки Қырҭтәыла аганӡаратәи азакәантәи анапхгара аҳаҭырнакцәеи ахҵәацәеи алахәын. ძალიან მნიშვნელოვანი დღეა. Ахадара змоу мшуп, ари амш апатриарх иаԥиҵеит, ацәанырра ду ацын, аԥхара ду ацын. Иахьатәи алеитмотив ҳареи Аԥсни анаҩстәи ҳаизыҟазаашьа акредо акәзароуп. Ҳара ҳреванш абзиаӷара ауп. Сара агәра згоит, ҳарҭ ҳаизыҟазаауеит хымԥада. Симон Кантәи имҩа Аԥснытәи ахҭашәа доуҳатәи ауаа иҵасны иаԥырҵаз аныҟәара Аԥсны аҳәаа Егры ацҳа аҟны апараклис ала инҵәоит. Симон Кантәи игәалашәара амш иацны апатриарх иԥсыӡыз Аԥсны амш аныҳәа азгәарҭоит. Адоуҳатәи ауаа Мцхета Светицховели инаркны Егры ацҳа аҟнынӡа 20 мшы рыҩнуҵҟа шьапыла иныҟәеит, Аԥсны аҳәаа аҟны аныҳәара мҩаԥыргеит. მოცულთა ჯგუფი მოემგზავრება. Аныҳәаҩцәа ргәыԥ амҩа иқәлоит Қарҭ инаркны Аԥсны амҩа ала. Даараӡа ахадара ду ацуп ари амҩа. Анцәа илԥха, ҳарҭгьы Анцәа ҳиҳәоит, ирхынҳәырц Аԥсны, хырхынҳәырц Аԥсныҟа, еиҭах иҟаларц иҭынчу, иԥхоу ҳаизыҟазаашьақәа ҳареи аԥсуааи ҳабжьара амҩа ду ҳахысит. Анхаҩцәа игәырӷьо агәыӷра рыманы иаҳԥылоит, ҳарҭгьы агәыӷра ҳамоуп, Анцәа ҳәарада дҳахәаԥшуеит, ақырҭцәа, ҷыдала Аԥснытәи ахҭацәа, игәхьааҳгоит ҳадгьыл ахь ахынҳәра, ҳахьӡ, ҳацқьарақәа ахьыҟоу, абиԥара рҳаҭгәынқәа ахьыҟоу, абас, ауаа зегьы еидаидгылар Аԥсныҟагьы ҳархынҳәуеит, Қырҭтәыла амш бзиақәагьы азыхынҳәуеит. Аныҟәара раԥхьаӡа ҵыԥх ацқьаӡа амаалықь Қырҭтәыла зегьы акатоликос апатриарх, Мцхета Қарҭ аепископ хада, Пицунда Ҵхум Аԥсны амитрополит Илиа Аҩбатәи иныҳәаԥшьарала лаҵарамза 1 Светицховели аҟнытә аныҳәара амҩаԥгара аамышьҭахь иалагеит. Адоуҳатәи ауааи аныҳәаҳәынцәеи, ахынхацәеи, аџьари, агалабеи рыманы аныҳәара ирыла Қырҭтәыла 23 нхарҭа ҭыԥқәа ирылсны ацҳаражәҳәаҩ игәалашәара амш аҽны Аԥсны аҳәаа аҟны, Егры ацҳа аҟны ақырҭцәеи аԥсуааи рҭынчреи реизакреи азы апараклис мҩаԥыргеит. Аныҟәара иалахәыз агәыӷра аадырԥшит, иаарласны Симон Кантәи игәалашәара амш Аԥсны уи иԥсыжырҭаҟны иазгәарҭап ҳәа. Иахьа Қырҭтәыла ахьԥшымра иамшуп, зегьы ишәыдысныҳәалоит ари амш. 1910 шықәса Қырҭтәыла иаланарҵәеит ахьԥшымра. Қырҭтәылатәи ахьԥшымра рыдыркылеит, иазхарҵеит Европатәи аԥхьагылара змаз атәылақәа рыла, аха уи нхҵәеит хышықәса рыла, Урыстәылала имҩаԥгаз ампыҵахалара амҩаԥгара аамышьҭахь. Қырҭтәыла ахьԥшымра ашьақәыргылара 20 шықәса раамышьҭахь, 1991 шықәса азы ԥшаԥымза 9 рзы иалшеит. Иҟалеит иаҳҭахыз, инагӡеит ҳгәы иҭаз ахьԥшымра Қырҭтәыла азы, нагӡара ақәзааит Қырҭтәыла. 1991 шықәса лаҵарамза 16 Қырҭтәыла зегьы Қырҭтәыла ахада Звиад Гамсахурдиа далырхит. ფიცავ და Сқәоит, ныҳәарала иаласырҵәоит сара амилаҭ аҿаԥхьа, гәыкала ишынасыгӡо, Қырҭтәыла ахада иуал. Амаҵура насыгӡоит ара стәыла ақәҿиара азы. Исыхьчоит стәыла аҵакыра адгьыл. Схы самеигӡа инасыгӡоит Қырҭтәыла азакәанеигӡга. Исыхьчоит ауаҩы изинқәа. Анцәа дсырцхрааит сымҩа аҟны. Лаҵарамза 26 ахьԥшымра амш иазкны ахақәиҭра амш ашҭа аҟны еиуеиԥшымз аныҳәартәи аусмҩаԥгатәқәа наӡан. Иофициалу ацеремониа аҭоуба шьҭаҵарала иалагеит. Ахақәиҭра ашҭаҟны 300-ҩык инреиҳаны анаԥхьара змаз аруаа аҭоуба шьҭарҵеит. Уи нарыгӡаанӡа араҟа еизаз ауаа минуҭк аҿымҭрала пату рықәырҵеит ахьԥшымразы иҭахаз зегьы, аҵакыра адгьыл аизакреи жәларбжьаратәи амиссиақәа рҟны иҭахази уҳәа ргәалашәара амш аҵарҵеит. Аҭоубатәи ашьҭаҵара аамышьҭахь Қырҭтәыла ахьԥшымра амш ахадеи аԥыза-министри ирыдырныҳәалеит. მინდა საქართველოს ყველა მოქალაქეს მიულოცო ეს Исҭахуп Қырҭтәыла иқәынхо зегьы ирыдысныҳәалар ари иҷыдоу амш, ҳара ҳахьԥшымра амш. Ари амш азы ҳара ҳтәыла даараӡа аӡра ду иахысит, ауадаҩрақәа ирықәшәеит, аха иахьа иқәгылоуп амҩа, уи инанагӡоит атәыла анаҩс аԥеиԥш бзиа ахь. Сара агәра згоит ҳтәыла афырхацәа иаԥсаз хылҵ ршьа ус баша ииасуам. Ҳарҭ хымԥада еизаҳкуеит ҳтәыла, ҳарҭ хымԥада Европатәи атәыла ҳаргылоит. Уи агәра згоит. Зегьы ирыдысныҳәалоит, ҳара ҳтәыла аҩызцәагьы ирыдысныҳәалоит. Ҳтәыла азы згәы былуа, шәарҭ зегьы ишәыдысныҳәалоит ари амш ду. Сынтәа ҳарҭ иазгәаҳҭоит абзазцәа зшәу 850 шықәсқәа аиубилеи. Ари аԥҵамҭа аҟны иаарԥшуп ҳарҭ ҳтәыла Аԥсны, уи аҟәыӷара. Ҳара ҳтәыла даараӡа иуадаҩу аҭагылазаашьақәа раан изықәшәаз аан, ҳтәыла ишәҭоит. Аусмҩаԥгатәахь ааԥхьара рыманы аҳәаанырцәтәи асасцәеи Қырҭтәыла аккредитациа змоу ацҳаражәҳәацәеи арратәи атташеқәеи атәыла еиҳабыреи атәылауаа рацәаҩны арахь иааит даараӡа ауаа рацәа. მთელ საქართველოს მინდა მოვილოცო ეს. Қырҭтәыла зегьы иадысныҳәалоит лаҵарамза 26 ақырҭцәа зегьы рзы уаҵәтәи амш агәыӷра акәхааит, абзазара иагәаӷьарахааит, агәыӷтәи анагӡара иамшхааит. Абзиара дуқәа ааҭәасшьоит Қырҭтәыла зегьы, игәдурӷьааит, иуаажәлар иҿиааит, еизакхааит. Ҳаԥхьаҟа хышықәса раамышьҭахь акәзаргьы, сара агәыӷра сымоуп, Аҟәаҟа ҳхынҳәуеит, Гагра, Очамчыра, шәгәырӷьааит. Ахьԥшымра уи ақырҭцәа ршьа иалоу ауп, уи рҭахуп ақырҭцәа, убри азы ақырҭцәа зегьы ирыдысныҳәалоит. Иахьатәи амш аимадара рацәа амоуп, алхрақәа, Мераб Костава иира амш иамадоуп. Убри аҟнытә абарҭқәа зегьы иаҳнаҭоит амзыз аныҳәаразы. Ахақәиҭра ашҭаҟны абџьармчқәеи атехника цәыргақәҵа имҩаԥысит. Аҳҭнықалақь еиԥш, Иаси еснагь еиԥш иҟаз аусмҩаԥгатәқәа еиуеиԥшымыз ақалақь аҟны имҩаԥысит. Ҭелави, Гор, Русҭави, Қәҭешь, Баҭым, Мцхета, Ахалцихе, Ԥуҭ, Жәыргьыҭ, Амбролаури, Русҭавели амҩа ахь инеиз ауаа еиуеиԥшымыз аминистррақәеи ахеилакрақәеи рхатәы цәыргақәҵа мҩаԥыргеит. Аагалых агәаҭареи агьамабареи алшара рыман зегьы. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Ари ахадара ду змоу мшуп ақырҭцәа зегьы рзы. Анцәа ҭынч мҩала имнагӡааит ҳанасыԥ. Ҳара ҳацқьаӡа иныҳәаԥшьарала ҳагымыжьааит Анцәа. Зегьы ишәыдысныҳәалоит. Дырганы иҟоуп ари амш, избанзар ахадара ду амоуп, избанзар ҳарҭ еснагь иаҳгәалашәозар ауп ҳара ҳҭоурыхи иаҳхахгази, пату ақәҳҵар ауп иахьатәи астандартқәа имҩаԥаҳго уаҵәтәи амш ахь ииҳгарц. Аусмҩаԥгатә инаҵакны ауаажәлар рыхәҭак Мераб Костава иҩны амузеи аҟны ахьԥшымра амш аҽны ауаажәлартәи амаҵуҩы, ахақәиҭратәи аҵысра аԥхьагылаҩы Мераб Костава имшира азгәарҭеит. Амузеи агәарԥ аҟны лаҵарамза 26 амш иазкны ахәыҷқәа рҳҭыхымҭақәа цәыргақәҵа мҩаԥысит. მინდა ყველას მიულოცო დღევანდელი დღე საქართველოს. Исҭахуп иахьатәи амш зегьы ирыдысныҳәалар. Ахьԥшымра амш уи адагьы, шәыжәдыруала, иахьа амилаҭтә афырхаҵа Мераб Костава имшира ауп. Раԥхьатәи ахада иалхра иамшуп, ари зегьы идыргоуп. Иахьеиқәшәаз, сара сықәлацәа абарҭ зегьы иралахәын, Мераб Костава Аҟәаҟа инеира ҳгәалашәоит. Уи иажәақәа ҳарҭ иҳаԥшаауеит амҩа аԥсуаа ргәқәа рахь. Ҳарҭ есышықәса араҟа ҳаизоит, ари аҭыԥ ԥшьа аҟны пату ақәҳҵоит, ирықәҳҵоит зхы ақәызҵаз ахақәиҭра, Қырҭтәыла ахьԥшымразы, Қырҭтәыла аӷәӷәаразы иҭахаз зегьы. Аҿар абри амҩала инарыгӡароуп, аӷәӷәахароуп Қырҭтәыла зегьы. Мераб, Звиад, егьырҭ афырхацәа рымҩала инеироуп зегьы, аҿар зегьы ирдыруазароуп, насгьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш зегьы, Анцәа шәихьчааит зегьы. საქართველოს სახელმწიფო Қырҭтәыла аҳәынҭқарра ашәышықәсқәа рзы даараӡа иҵаулоу адацқәа змоу 19-тәи ашәышықәса азы ақырҭуа жәлар Урыстәылатә аимпериа ала аннексиеи аҳәынҭқарра аԥырхра амшала ахьԥшымра ацәыӡит. Ақырҭуа жәлар ахаангьы иаднамкылеит ахьԥшымра аӡара, избанзар ахьԥшымра аҳәынҭқарра еиқәхархара еиԥш, иара убас амилаҭ апату еиқәырхарагьы ауп. Убри аҟнытә амилаҭ еиқәырхарагьы иагьа уадаҩра еиқәшәазаргьы ақырҭуа жәлар ирылшеит бызшәа, аԥсадгьыли рдынхалҵареи еиқәнархара. Қырҭтәыла аҭоурых аҟны иҟан аамҭа еиқәҵаи, иара убас ицырцыруаз алашарагьы. Давид Аргылаҩы Баграт Ахԥатәи ргәеинқәа ныҟәызгоз, аҳәаақәиҭра гәхьаазгоз амилаҭ ахы амеигӡакәа иқәԥон аҳәаақәиҭра азы. Асакралтәи аиқәшәара ма анцәа иҭахамма мацара 26 рзы Мераб Костава Қырҭтәыла дааиуеит. Звиад Гамсахурдиа уи аԥшатлакәқәа ахылҵ ҳәа дышьҭан, ақырҭуа жәлар амилаҭ аламыс аҭоурых аҟны атихиақәа рԥыза аҽыақәҭанҩы ҳәа ахьыӡ алалеит. Ауаа азы ацарҭа иацны ианцоз, Мераб иара Қьырса иала иашьа Звиад Гамсахурдиа дыцны иара иала еиқәыршәон, ирмазеиуан астихиа аҿыц ахақәиҭра зҭахыз абиԥара. ძმარო და დანო, საქართველოში Аишьцәа, аиаҳәшьцәа, Қырҭтәыла аҭоурых аҟны иҟалахьеит акааметра дуқәа, аамҭа бзиақәа, уи аамҭа 70 шықәсатәи акааметреи агәаҟреи ашьақәҭәареи аамышьҭахь раԥхьаӡа Қырҭтәыла игәырӷьо еизакны Анцәа иаԥхьа игылеит. პირველად ასე შეკრული, ასე მთლიანი წარმოდგა ქართველი ერი თქვის წინაშე. Мераб Костава ари адунеи ахь иааира, иара уаҟа ирызҟы шьақәгылеит, аҳақәиҭра ахьыҟоу иара уаҟа дырԥшьеит. Уи амилаҭтә афырхаҵа иакәхар акәын, амилаҭтәи аполитикатә иныха еизаку, зхы иақәиҭу Қырҭтәыла акәын. Уԥагьаны иуҳәар ҟалоит, иԥсы-ижьы рыла 10 анцәа абжьагарақәа мҩаԥигози ақьырсианра ныҟәызгози иакәхеит. Мераб Костава атрагизм ала иҭәыз иԥсҭазаара зегьы еснагь ахыгареи абаандаҩреи иқәын. Аха уи абахҭа иҭыӡқәа ирҭакызи, ахыгара аҟны даныҟази уи ихатәы ԥсадгьыл азы мап имкит. Идиссидентра инаркны Аԥсны самачабло иналаҵаны инасыԥ даԥылеит, иџьымшь мырҵыҵакәа Қырҭтәыла аҟны ахаан аԥсуам Аԥсныҟа ахынҳәра агәыхтәи ақырҭцәеи аԥсуааи рыбжьара иԥасыԥхаз аиҿагыларақәа раан Аҟәа инеиз Мераб Костава абас ирықәиҵеит ацәгьара ура аҭахыз ауаа. Ҳарҭ зегьы акоуп аԥсуаа рахь амҩа иахьатәи анаԥшыра ала даараӡа идуу ахадара амоуп арҭ зны иҳәаз аҳәоу, иџьоушьаҭа аҳракыра змоу аамҭа ахшыҩ змоу ауааԥсыра рҭаххара ирылшоит амҩа аԥшаара, уи ақырҭцәеи аԥсуааи реицынхара зылшо, уи Мераб гәыхтәыс имаз Қырҭтәыла акәхоит. Абиблиатә адыргақәа рыла иҭәыз Мераб Костава ауаҩы, ауаҩи ахәыцҩи, абыжь ду, насгьы агәы ҟәымшәышә азнажәҩи аҳракыра уи илабҿабоу ҿырԥшыгоуп, иарбан аамҭазаалак афырхаҵа еиԥш анхара илшон, иагымкәа афилософиатә ахшыҩқәа равтор еиқәхеит Мераб Костава апоети, аиҭакәи, ахҵәашәаҩи, апедагог, агәырҵҟәыл змаз амузыкатә, даараӡа ианыцәыӡызгаз амузыка акәын уи имаӡақәа зҵәыхәаз. Игәыхьроуп, аха аҭоурых иаанарԥшуеит, агемнцәа заа иблоит, ма аамҭатәиқәа ақәырхоит, анасыԥ ауам, ма аӡәы ианапы ауам, аха Мераб Костава усҟан изааит аԥсра, уи Қырҭтәыла аҳауа еиԥш данаҭахыз. Лаҵарамза 26 Қырҭтәыла ахьԥшымра иамшуп. Ҭацминда аҟны ишьҭоу, ԥсра зқәым Шавлего иԥсы, уи иқьырсиантә аишьа Звиад Гамсахурдиа дыцын, Қырҭтәыла алашара азы иныҳәоит. Қырҭтәыла иофициалу авизит ала иҟоу Қырҭтәыла аԥыза-министр Бинали Илдырим иҳәамҭала, анаҩс ҩ-тәылак рыбжьара астратегиатәи аусеицура иаҳа ирҵаулахоит. Уи ақырҭуа иколлега дицны апресс-конференциа аҟны ишиҳәаз ала, Ҭырқәтәыла инанагӡоит Қырҭтәыла аҵакырадгьыл аизакреи адәныҟатәи акурс адгылареи. Bu çerçeve içerisinde Ҭырқәтәыла инанагӡоит ахадара змоу ҩ-принцип адгылара. Уи Қырҭтәыла аҵакырадгьыл аизакреи Қырҭтәыла ахьԥшымреи. Арҭ аҩба реилагара азин аӡәгьы имам. Ицәырҵуа иарбанзаалак ауадаҩра аусеицура амҩала еиқәыршәатәуп. Аԥсни Цхинвали еиқәыршәара аана сара исҳәаз аҩ-принцип азԥхьагәаҭатәуп. Анаҩс ҩтәылак рыбжьара аусеицура иазкыз аилатәара мҩаԥысит. Уи Қырҭтәылеи Ҭырқәтәылеи аԥыза-министрцәа рнапхгарала имҩаԥысит. Уи аминистрцәа реизга алахәын. Асалами ажәа аҟны Гьаргь Квирикашвили иҭабуп ҳәа аиҳәеит Ҭырқәтәыла аиҳабыра ацхырааразы. Иазгәеиҭеит, Ҭырқәтәыла ахаҿы ала Қырҭтәыла игәы кны иазгәыку апартниор дамоуп. Гьаргь Квирикашвили ацәаҳәа аҵишьит адунеи аҟны иҟоу ауадаҩрақәа. Уи иҳәамҭала, арегионтәи аҭышәынтәалара аамҭазы еиҭа ахәшьара ду аиуеит Қырҭтәылеи Ҭырқәтәылеи рыстратегиатәи аусеицура аҳракыра змоу аполитикатәи аимадарақәа. Қырҭтәыла аԥыза иазгәеиҭеит, ахәҳахәҭратәи аекономикатәи аусеицура аиҵаулара алшаразы. თურქეთის რესპუბლიკა იყო ერთ Ҭырқәтәылатә ареспублика раԥхьаӡатәиқәа ируакуп Қырҭтәыла ахьԥшымра азхазҵаз. Иахьа ишьақәырӷәӷәаны иадгылоит Қырҭтәыла ахьԥшымреи аҵакырадгьыл аизакреи. Ақырҭцәа уи акы акы рзҵазкуа ҳәа ирыԥхьаӡоит. Астратегиатә аизыҟазаашьақәа рформат аеффект змоу ҩтәылак рыбжьара иҟоу аизыҟазаашьақәа рышьақәырӷәӷәара, аҿыц аперспективақәа рышьақәырӷәӷәара. Иара убас Қырҭтәыла Ҭырқәтәылеи ашықәсқәа рыҩныҵҟа аусеицура нарыгӡоит иакәымкәа ахырхарҭақәа рыла. Ҳарҭ даараӡа ақәҿиара змаз аиԥылара ҳаман. Аиԥылара аҟны арегион аҟны ҩганктәи аусеицура анагӡара еилҳаргеит. Ҩганк ирымоу аполитикатә, ахәаахәҭратә, аекономикатә, акультуратә, агәыҳалалратә аимадарақәа рынагӡара. Ҷыдала аҿлымҳара азун афымцамчыреи аекономикеи атранспорти ахырхарҭақәа рырҵаулара аперспектива. Ҭырқәтәылатәи аԥыза-министр иазгәеиҭеит, аҵыхәтәантәи 25 шықәса рыҩнуҵҟа Ҭырқәтәыла-Қырҭтәыла аҟны аимадарақәа арҭбаареи, иахьазы анаҩс Қырҭтәыла аҟны аусеицура арҵаулареи аимадарақәа иаҳа рырҭбаареи далацәажәеит. Ҩтәылак реиҳабыра рнапы аҵарҩит ахадара змаз адокументқәа. Ҭырқәтәылатәи аԥыза Гьаргь Маргәелашвили диԥылеит. Аиԥылараҟны Ҭырқәтәылатәи аԥыза-министр даҽазнык ааиԥыршьит Қырҭтәыла адгылара шынанагӡо анаҩсгьы, НАТО ахь аинтеграциа шадгыло. Гьаргь Маргәелашвили иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Ҭырқәтәыла аԥыза-министр инанагӡо адгылареи, иара убас иааирԥшит Ҭырқәтәыла Қырҭтәылазы ахадара ду змоу апартниор шакәу. Маргәелашвили ишиҳәаз ала, Қырҭтәылеи Ҭырқәтәылеи еимадарақәа рымоуп иакымкәа аԥшьагарақәа рыла. Уи ацхыраара наҭоит арегион аҟны аусеицуразы. Аиԥылараҟны иакымкәа азҵаарақәа ирылацәажәеит аизыҟазаашьақәа рырҵаулара аҿы анаҩс ацхыраара ҟазҵо. უაღრესად მნიშვნელოვანი პარტნიორი. Ахадара змоу апартниор оуп Ҭырқәтәыла Қырҭтәыла азы. Ари авизитгьы убри азы иҷыдоуп, избанзар арҭ амшқәа рзы ҳарҭ Қырҭтәыла ахьԥшымра амш азгәаҳҭоит. Насгьы НАТО иалахәу атәылақәа НАТО Бриусель асаммит аҽазыҟаҵаразы инеиқәшәоу, иара убас ашәарҭадаратә азҵаарақәа, аусеицура аекономикатә ахырхарҭа ала, аиԥылара аҩтәылак рзы анагӡаратәи аԥшьагарақәа иралацәажәеит, уи арегион аҟны аусеицура ицхраауеит. Иазгәаҭан, ҳара ҳусеицура ақәҿиара аманы ишынагӡо, Қырҭтәыла адгылара ааҩуеит даҽазнык аҵакыра адгьыл аизакреи ахьԥшымреи, иара убас аԥыза-министр ишьақәырӷәӷәеит Ҭырқәтәыла еснагь ихадоу апартниор шакәу, НАТО аинтеграциа ишацхраауа. Урыстәыла Ахада Владимир Путин Урыстәылатәи азин мчы змоу ацҳаражәҳәаҩыс импыҵахало Аахыҵ Уаԥстәыла ҳәа изыхьӡу аҟны деиҭеит Марат Кулахмедов. Уи иазку аԥҟара Акремль авеб-даҟьа аҟны иаларҵәан. Урыстәыла абџьармчқәа аинрал-маиор Марат Кулахмедов 2004 шықәса инаркны Цхинвал арегион аҟны аҭынчмчра ҳәа изыхьӡу аиҳабыс даман. 2008 шықәсазы Урыстәыла-Қырҭтәыла аибашьраан анапхгара азиуан Урыстәылатәи абџьармчқәа. Урыстәылатәи адәныҟатәи аусқәа рминистрра адыррала, Кулахметов аҵыхәтәантәи аамҭазы Сергеи Лавров ибжьагаҩыс аус иуан. Аҩбатәи аранг атташе ахьӡ ныҟәигон. Аинрал-маиор Аахыҵ Уаԥстәыла аҟны Эльбрус Кардиниев диԥсахуеит. Ари Қарҭ иахцәажәеит. Ари ампыҵахалаҩы ила иқәыргылоу урҭ рхаҭарнак иоуп, уи иазкны ахцәажәара аҟаҵарагьы иаԥсам. Убри аҟнытә ҳарҭ инаҳагӡоит азнеирақәа зегьы рыла, ҳпартниорцәа рыцны аусура ампыҵахалара иалгарц азы. Ари еиҭах даҽа провокациак ауп, Кулахметов уи ампыҵахалаҩы иоуп, егьырҭ руаа реиԥш, убри аҟнытә ари ахыччара шьаҿоуп ҳәа азаҳҳәаргьы ҳалшоит. Ахәшәтәыра 32 Дент ахҵәацәа рзы агәыҳалалратәи акциа мҩаԥнагеит аклиника аусзуҩцәа ахҵәацәа рзы ортопедиатәи, ахирургиатәи, ахаԥыц уҳәа аҵхроума, аҵаҵароума, зегьы рзы иҵегьы инарцәаны ахырхарҭақәа рыла аҭҵаара рзымҩаԥыргеит. დიდი ხანია ამ პოლიკლინიკაში. Акыр ҵуеит ари ахәшәтәырҭа ахь сааиуеижьҭеи, ас еиԥш иҟоу акциақәа даараӡа иҳахәоит ҳара, лассы имҩаԥысуеит араҟа. Сгәы иаахәоит иахьҳацхраауа азы, иҭабуп, ахҵәацәа ҳауп ҳара, алшара ҳамаӡам усҟак. მადლობის მეტი რა. Иҭабуп ада иаҳҳәои, лассы имҩаԥысуеит ас еиԥш иҟоу аҭҵаарақәа. Ҳарҭ ахҵәацәа ҳзы уи ахадара ду амоуп, алшара ҳамам усҟак, иҭабуп даараӡа. Сара схаҭа Аԥснытәиуп, мчыла ақәҵара зықәшәаз срыҩуп, убри аҟнытәи издыруеит ҳаиҳабыра ианҳара ҳәа акциа азы ҳарҭ зегьы ҳәарада ҳақәшаҳаҭхеит, ҳгәы иаахәеит ахҵәацәа ҳахьрыцхраауа азы. Агәыҳалалратәи акциа аҟны ахҵәацәа ирыцхрааны импыҵахало аҭыԥ аҟны инхо ауаагьы ирымоуп аршара. კლინიკამ. Ҳарҭ даҽа акциак мҩаԥаҳгеит ахҵәацәа рзы. Ас еиԥш иҟоу акциақәа шықәсқәак аҩнуҵҟақәа изныкымкәа имҩаԥысуеит. Ахҵәацәа ари акциа инаҵакны ирылшоит астоматологиа аусхк аҟны иҟоу зегьы рыла ахархәара ахьыргәырӷьо инаркны ахаԥыц аҵхроума, ахәыҷқәа рыхәшәтәыроума, аимплант аргылароума уҳәа убас ирацәаны. Араҟа аквалификациа ҳаракы змоу аҳақьымцәа аус руеит, ахҵәацәа реиԥш иара убас аҭыԥантәи аҳақьымцәагьы. Урҭ зегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, урҭ лассы хәыда-ԥсада рмаҵура ныҟәаргоит ахҵәацәа рзы, аконсультациақәа мҩаԥыргоит, нас ирыхәшәтәуеит. Иара уи ас адагьы, ампыҵахалоу аҭыԥ аҟны инхо апедагогцәа рахь схы сырхәоит, урҭ ирылшар ҟалоит ҳара ҳахь иааира, ҳара ҳаҟны амалаҳа аҽыхәшәтәра. Сара сызхылҵызгьы уаҟа сани саби апедагогцәас аус руеит. Ҳарҭ иаҳбеит аҿар аҟазацәа, даараӡа аҳракьара змоу рзанааҭ аус ала. Ҳарҭ иҳамоуп иџьоушьаша аҿар, урҭ ахҵәацәа рзы ас еиԥш иҟоу акциақәа мҩаԥыргоит. Аклиника еиуеиԥшым акциақәа лассы имҩаԥыргоит, анаҩсгьы ас еиԥш иҟоу акциақәа рымҩаԥгара азԥхьагәаҭаны ирымоуп. Избанзар, шәарҭ шәҭагылам, ҳара ҳазҭагылоу. Ҳара ҳахьынхо аҭыԥқәа рҿы ишәымбац, шәнеины ижәбар, нас ауп инышәҳәо урҭ иҟашәҵо зегьы. Иҳәынҭқарратә еиҿкаара «Амҩа Аԥсныҟа» импыҵахалоу аҭыԥ аҟны иҟоу мчыла ақәҵара зықәшәаз ахәҭацәа рминистрра аҟны аҿагыларатәи акциа мҩаԥыргеит. Аиҿкаара анапхгаҩы Каха Шамаҭава ишиҳәаз ала, арҭ ари акциа мҩаԥыргеит, избанзар ахәҭацәа аҿлымҳара азыруеит имҩаԥысуа ареформақәа рзы. დღევანდელი შეკრების მიზანი იყო. Ари акциа мҩаԥаҳгеит аиҳабыра иргәалаҳаршәарц азы. Ҳарҭ имҩаԥысуа ареформақәа аҿлымҳара рзаҳуеит. Ҳарҭ ахҵәацәа иҳаԥхьаӡоит ареформа амҩаԥысра ииашаны имҩаԥысуам, еилыргам, ииашаны иԥхьаӡам. Ари ареформа иаҳзаанагоит, уи хәыҷы-хәыҷы аҭаҩырра анагӡара ацәыӡуеит. Ауаа 45 лари имырхыр, уи арахь дааины аҭаҩырра анагӡара ицәиуадаҩхоит. Ари апроцесс иара усгьы иацыӡаауа иаауеит. Аҵыхәтәаны атәыла ахҵәа даныҟамлагьы, аҵакыра адгьыл азы ауадаҩрагьы аиуам. დღევანდელი აქცია არის Иахьатәи акциа агәыҽаназаратәиуп, иахьатәи аиҳабыра агәы иҭоуп, сазар-субар ихаҭыԥуаҩрала иҭахуп еилкаам аԥсахрақәа рнагӡара, еилыргам рнагӡара ахҵәацәа рзы, урҭ рыстатус азы, урҭ рзоушьҭразы. Раԥхьатәи атекст узыргәамҵуа ауп, 45 лари ҳаҟәыҵыргьы уи шәарҭам, аха уигьы ииашам ҳәа исыԥхьаӡоит, аха аполитикатәи аганала ари ареформақәа шәарҭоуп. Аминистр аҟны ишырҳәоз ала, азоушьҭратәи аверсиа макьана иаламгацт, аусура нарыгӡоит уажәынӡа. Ахҵәацәа рзоушьҭра иазку адокумент макьана аусуратә апроцесс аҟны иҟоу ареформа анагӡара шыҟало макьана идырым. Партниорцәа ҳрыцны аусура наҳагӡоит, аха иарбанзаалак ареформа урххоуп ахҵәацәа рҭагылазаашьа аиӷьтәарахь. Қырҭтәыла ашәҟәыҩҩцәа рыҩны аҟны Мадонна Каландиа лышәҟәы аӡыргара мҩаԥысит. Ишәырхынҳәы Қырҭтәыла, абзиабаразы саҭоумҵан, Анцәа, арҭ ашәҟәқәа ашәҟәы раԥхьа ауаажәлар рахь ицәырылгеит. სიყვარულია ცხოვრება. Абзиабара ауп аԥсҭазаара, Анцәа иҳаиҳәоит абзиабара атәы, абзиабара хабалак, Аԥсны ахь абзиабара, Қырҭтәыла ахь, ауаа рахь. Абас еиԥш ашәҟәы хазынақәа цәырылгеит. Урҭ еиднакылоит абзиабара ду. Сара ирыдысныҳәалоит ажәеинраала бзиа избо зегьы абас еиԥш ҩ-шәҟәкык ахьацлаз азы. Уи иалаҵоуп ахцәыӡыз, мчыла иҳамырхыз хәкәакь хазына иазку ажәеинраалақәа. Ҳара ҳашьцәа абзиа иаҳбо 1000 шықәса еицыз ҳаиӷартәит, уи ҳажәлар ракәӡам иҟазҵаз, уи иааиз ҳаӷа иоуп иҟазҵаз. Ашәҟәы аҟны иаарԥшуп Аԥсны аибашьра аҭоурыхи анаҩс апроцессқәеи, лхатәы ацәаныррақәа рылоуп. Автор лҳәамҭала, аибашьра ашьҭа цәгьа аананажьит уи лыԥсҭазаараҟны, лырҿиараҿы. Ари ашәҟәы ахадара амоуп лара лзы, уи иаанарԥшуеит Аԥсны данынхоз аамҭа. Араҟа зегьы алоуп, сара сыԥсадгьыл, иаҳцәыӡыз, ҳадгьыл, ҳхьаа, уаҟа иҟалаз арыцҳарақәа, уи сара сыԥсҭазаараҟны еиқәаҵәоу акәаԥ дуны иааннажьит. Исҳәар сылшоит, сара сҟәаҟәа иқәсит Аԥсны акаамеҭра. Сара ԥшьынтәтәы сыршьырц сдәылыргеит, сеиқәнархеит Анцәа илԥхала. Ашәҟәқәа зегьы ахатәы ахадара амоуп, ари ашәҟәы аҟны аԥхьаҩ ибоит аԥсадгьыл абзиабара, аҵаҩцәагьы рыԥсадгьыл абзиабара рҵоит. Ашәҟәыҩҩцәа реилак аӡбарала Мадонна Каландиа Марика Бараҭашвили лыхьӡ зху апремиа ланаршьеит. ყველას ტკივილია. Зегь рхьаа ауп Аԥсны ахьаа, ари ашәҟәы аҟны алирика зегьы, Мадонна Каландиа лышәҟәы аҟны убри ауп ахьаа иазку. Абри зегьы иугәаладыршәоит ауахәыцрақәа Аҟәа иазкны, ашәҟәы зегьы агәалашәарақәеи ахьааи рыла иҭәуп. Рыцҳарала, уи ауадаҩрақәа макьана еиқәыршәам, аха агәыӷра ҳамоуп, ашәҟәыҩҩцәа реилак иаӡбеит. Арҭ ашәҟәы ҩышәҟәык рзы Мадонна Каландиа иланаршьеит Марика Бараҭашвили лыхьӡ зху апремиа, уи илыдысныҳәалоит, анаҩс ақәҿиарақәа леиӷьасшьоит. Симон Џьанашьиа ихьӡ зху амилаҭтә амузеи аҟны Александр Шервашиӡе иеизга аӡыргара мҩаԥысит. Аизга аҟны иаарԥшуп Аԥсны аҵыхәтәантәи ахада Миха Шервашиӡе иашьеиԥа Александр Шервашиӡе исахьақәа. Уи диит 1864 шықәсазы, Феодосиа диит 1893 шықәсазы, далгеит Москватәи асахьаҭыхратәи аҵараиурҭа. 1919 шықәса Аҟәа иааиртит ахәыҷтәы асахьаҭыхратәи ашкол. Асценатәи асахьаҭыхра адагьы уи аҿанҵара ҭихуан, аҳәаанырцәа цәыргақәҵа далахәын лассы. 1891 шықәса Москватәи аҿанҵеи анапылахыҵратәи иреиҳаӡоу аҵараиурҭа азыӡырҩызы дрыдыркылеит. 1895 шықәса уи ари аҵараиурҭа данарга, Парижҟа дцеит иҵара Кармони Жулиани рҟазарҭақәа рҟны аҵараиура наигӡеит. Уаҟа уи амузеиқәа рҟны ишьҭаз аусмҩаԥгатәқәа рыҿиҵаауан, амаҭәақәа ааирԥшуаз Афранциатәи асахьаҭыхратәи ҭиҵаауан. 1958 шықәсазы Қарҭтәи амилаҭтәи амузеи уи аҟнытәи ҳамҭас ихатәы архиви 500 инреиҳаны аусумҭақәеи риҭеит. Уаҟа уи ақырҭуа, аԥсуа Шервашиӡе Чачба ҳәа инапы аҵаиҩуан. Александр Шервашиӡе 1968 шықәса Монте-Карло 101 шықәса шихыҵуаз дыԥсит. 1985 шықәса рзы уи иԥсыбаҩ Аҟәаҟа ииргеит. ძალიან მიხარია, რომ დღეს Даараӡа сгәы иаахәеит, иахьа араҟа ари аргылара хазына аҟны ашәҟәы аӡыргара ахьымҩаԥысуа азы. Александр Шервашиӡе ирҿиара иазкны ари ауаҩы ду ақырҭуа-аԥсуа хаҵа иусумҭақәа реизга. Сгәы иаахәеит, избанзар Аԥсны аиҳабыра иреиҳаӡоу аизгеи зегьы ҟарҵоит иҳацхраарц азы, ирыдысныҳәалоит Александр Шервашиӡе ишәҟәы аҭыжьра Қырҭтәыла зегьы, Аԥсны аԥсуааи. როგორც მოგეხსენებათ, Ишыжәдыруа ала, Аԥсны раԥхьатәи асахьаҭыхҩыс дыҟан Александр Шервашиӡе. Ари асахьаҭыхҩы ҳара ҳзы аинтерес иамоуп. Агәдуреи игәырҵҟәоли рыла ииашаны асахьаҭыхҩы бзиаӡа иакәын. Усҟантәи аамҭазы Европатә асахьаҭыхра аазырԥшуаз апроектқәа рыла ҳарҭ ҳгәы шьҭыхра ҳамоуп. Уи иусумҭақәа шьҭоуп Қырҭтәыла амилаҭтә амузеи аҟны, Европатә амузеиқәа рҟны. Альбом аус адулараан аус еицыруан Қырҭтәыла амилаҭтәи амузеи, Аԥснытәи автономтә республика аҵареи акультуреи аминистрра аҟәшақәагьы. მოგახსენებთ, რომ მთელი წელი Ашықәс зегьы альбом аус адулара аан Александр Шервашиӡе иеизга анаҳармазеиуаз, ҳарҭ аус еицуран мҩаԥаҳгон милаҭтәи амузеи, избанзар аусумҭақәа реиҳарак ари амузеи аҟны ишьҭоуп, аха дара амоуп. 2017 шықәса азы Александр Шервашиӡе 150 шықәса ихыҵуеит, уи ииубилеи рыцхәуп. Ҳарҭгьы агәыӷ-дура ҳамоуп ари арыцхә иазкны Аԥснытәи аҵареи акультуреи аминистр ацхыраарала иахьҭҳажьыз абас еиԥш ахадара ду змоу уи иеизга усурақәа. Аӡыргара иалахәын Аԥснытәи автономтә республика аиҳабыра ахаҭарнакцәеи, иара убас аҭаацәеи. Арахь иааиз Александр Шервашиӡе ишәҟәы ранаршьеит ҳамҭас. Амузеи адиректор ихаҭыԥуаҩ Михаил Церетели ишиҳәаз ала, амузеи аҟны ас еиԥш иҟоу апроектқәа анаҩсгьы инанагӡоит. საქართველოს ეროვნული მუზეუმი. Ҳәарада, амилаҭтә амузеи азы ипату дуу адкылара иахьатәи амш уи идыргоуп. Ҳәарада, Александр Шервашиӡе иусумҭақәа реизга аӡыргара ҳара ҳаргылара аҟны иахьымҩаԥысуа. Насгьы ауаажәлар еиҳа ирдыруа иалагоит ари аинтерес змоу асахьаҭыхҩы изку адырра. Уи рыҿиаразы ари апроект мацара ракәӡам. Аԥснытәи акультуратә аминистрра аҟны аусеицуратә апроектқәа иазԥхьагәаҭаны иҳамоуп анаҩсгьы. Абри ала иахьатәи ҳдырраҭара анҵәамҭахь инеит. Абзиара шәзыҟалааит!